Hai, tamo kung habolai kheto kwchar wng tongsa bo. Tamo ma khlai khe. O ma ha patal ni yang nokha saka thana hanyang mwtai singna le, mas ma naigrana. Mwtai ni, mwtai ni. Kale gwnang sa khe mwtai mankha. Mwtai mankha. Mwtai mankha. Mwtai mankha. Mwtai mankha. O Probhu nwng sisakha. Probhu, o munsa ano mwtai sini wansuk tongkhana ble. Buida bo hamya rok naijakna phai hwnkhe nwng kaham khe hamrwdi Probhu. Bubani dalang kuchuk tangma hai tangma nai Probhu, nwng se gwnang khani khaya. O munsu bai siya chwngna bwla, borok bo ano mwtai rok hwnwi chong tongkhe. Ang mani phai kheto o mwtai se. O soyung tongkhe. Ano si bera de. Oi ang swnani phai ano bwrwdi, ano bwrwdi. Khna di khe. Khumrok phalphuru ano chubadi. O bui hamya raijaknani bagwi. Aphuru ano chubadi. Busu thin rogo, khumkhol thin rogo. Nwng to aswk 20,000 rang haino mas bai tongo nwng. Acha. Oi, Mahaprabhu, nwng nano gwnang charwnai charya tabukle. O mang aswk kwrwng tongmani Mahaprabhu, nano gwnang charwdi Mahaprabhu. Bui tei abo nono pujina phai, tei rang hajar hajar mandi. Joi Mahaprabhu. Tamo aswk dini aswk mwtai ri phaimano phai. Chama nugya tamo mwtai chakra o tamo ano kwrwi khaina phaikhe. Mwtai khan se chadin tongkhe. Tamo tai bo. Thokable Purbu ra. Purbu andar sorkha di. Thalik rok. Okay. A few moments later. Sa hamya ben na hamya. Nang tam khacha ro. Biya subo da phini ro. Sab tam kho. Ang bwsai se. O ko mata sebelsa asu asu mata ni bai bwsai no. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? Ano boro man haiba. Asi samung khai chanai borok se bole. Nang bono oro boro mwtai rok baru ton kho. Ang buko ang suo. Mte rong bisar khayo. Men ra. He khorka kaham kaham dam ni dla. Ang sagoro bai bisa rang kha nalo. Man bai kan pai te mene. Ang te ang kai bisa khaliya. A bisa khaiya apa? Ang ya. Ang te bisa khaiya bo kobor dla. सही बात।